Дзве новыя дзіцячыя пляцоўкі з'явіліся ў нашым горадзе на вуліцах Савецкай і 70 год Вялікай Перамогі. Адкрыццё іх адбылося напярэдадні Дня незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Усе падрабязнасці ў нашым наступным матэрыяле. Гэта падзея па-сапраўднаму значная для ўсіх жыхароў. Сучасныя і бяспечныя прасторы для гульняў і адпачынку сталі вынікам сумесных намаганняў мясцовай адміністрацыі і ініцыятыўных грамадзян. Галоўная мэта новых пляцовак — стварыць умовы для актыўнага і здаровага ладу жыцця дзяцей. Важна адзначыць, што кожная пляцоўка абсталявана сучаснымі гульнявымі комплексамі, якія стымулююць фізічнае здароўе. Дзеці могуць тут не толькі весела бавіць час, але і заводзіць новых сяброў, вучыцца працаваць у камандзе і развіваць фантазію. Стало доброй традицией в преддверии главного государственного праздника для Дня независимости Республики Беларусь открывать такие уникальные детские площадки. 2024 год для Шкловского района, он очень знаковый. 80 лет освобождения нашего Шкловского района. Я уверена, дорогие ребята, что подарок, который сегодня мы дарим всем вам, он будет сохранен. Вы будете бережно относиться к детскому оборудованию. А уважаемых взрослых призываю к тому, что эта площадка – это только начало благоустройства вашего дворового пространства. Для бацькоў гэтыя пляцоўкі таксама сталі значнай падзеяй. Цяпер у іх ёсць больш магчымасцей для правядзення часу з дзецьмі на свежым паветры, што вельмі важна ва умовах гарадскога жыцця. Я думаю, наши дети с удовольствием будут здесь играть, проводить свое свободное время. Спасибо вам всем огромное. Это первая из трех площадок, которую мы открываем. Выполняла эту площадку, работы по данной площадке Шкловская УКП «Жилкомхоз». Порядка 50 тысяч рублей было выделено на благоустройство данной дворовой территории. Естественно, без поддержки Могилевского облисполкома выполнение данных работ и выделение данных средств было бы невозможно. Получилась прекрасная небольшая детская площадка. Надеюсь, что дети и родители будут довольны данной игровой площадкой. Мясцовыя жыхары засталіся задаволенымі такімі падарункамі і навялі парадак і зрабілі, дзе дзецям пагуляць. Мы очень довольны, очень даже. Детям хоть где куды, а то были такие маленькие качели, а сейчас у детям радости прямо нет слов. Как здорово, то, что у нас в школе открылась новая площадка для детей. Она станет любимым местом для игр, веселья и искренней дружбы. Играя здесь, мы будем расти здоровыми, крепкими, дружными и общительными. Большое спасибо всем тем людям, которые создали эту уютную детскую площадку. Наперадзе яшчэ шмат працы па стварэнню камфортнага гарадскога асяроддзя, але ўжо зараз можна сказаць, што новыя дзіцячыя пляцоўкі — гэта крок у правільным накірунку. Яны не толькі ўпрыгожваюць наш горад, але і робяць яго больш прыязным і зручным для жыцця, што вельмі важна для будучых пакаленняў.